Praise the Lord, hallelujah. Kaitor kaham, bini hamjakma paiphlaiya, bini khairokma paiphlaiya, chwng joto bai tongo. So, Kaitor no belai kheno hambai ang ma rwo tini norokni bwskango jora ano rwmani bagwi. Tani bagwi hinkhe belai din kolok, kolokma wngkha ang social media o phaiya, tini jora kaham mankha, haini bagwi tini norok bwskango ang tini bacha phikha. So, tini ang norok bai kaisa kokno share khaina muchungo. Chwng jotono khnao, sumsok khlaima bagwi chwng Kaitor bai chalwi thangkha hinwi. Chwng Elambago porikhe nugo, Isaiah 59:2 o, chini chaya bai, chini sumsokni bagwi Kaitor chwng bai chalwi thangkha. So, ani Khristoni takhuk tei bukhukrok, chwng jephuru sumsok khlaio, aphuru chwng Kaitor bai chalo. Obo kunu doubt kwrwi. Oro kunu udru mudru wngna kwrwi. Jephuru chwng sumsok khlaio, aphuru chwng Kaitor bai chalwi thango. Kaitor bini jagao tongo, but chwng se a Kaitorni bwskangni hakchal wngwi thango. Praise the Lord. Hallelujah. Aboni bagwi ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, chwng belai kheno important khoroksa Jisuno poito khlainai wngwi a sumsok tamo chwng saimana nango. Tani bagwi hinkhe muitu narwk di. Soitan chini gana o mwsa ada machaya, mwsa ok khuijak hai khe gana gana rekarwi tongo. Buphuru ba wakhrupno chwng siya. Hwnkhe phiya Soitan chwngno buphuru wakhrup chwng saimano, jephuru chwng sumsok khlaio, aphuru Soitan chwngno wakhrupwi rwo. Praise the Lord. Hallelujah. Jephuru chwng Soitan bai wakhrup jago, aphuru chwng Kaitor bai chalwi thango. But ang tini norokno sana muchungmani khe abo se, sumsok ko chwng klai phano bacha phidi. Bachawi kha kiphilwi Kaitorni thani phaidi, amo se belai important. Jodi chwng sumsok khlai tongo, but chini bororok omo hai hinwi uansogo, "Oma, ang le sumsok gwnang, ang girja nogo thangnani chukya, ang le sumsok gwnang, ang surinani chukya. O ma, ang le sumsok belai kotor khlai khe ang Kaitor bai nakarjak lakha." Abo wngkha Soitanni se kaisa chal. Soitan chwngno puila sumsok khlai rwo. A sumsok khlaimani yagulo chini bwkhao kaisa kokno rwi rwo, "Nwng sumsok gwnang borok, nwng chukya borok, nwng Kaitorni bwskango bachanani chukya," hwnwi Soitan chini bokhorogo dai rwphaio o uansukmung. But muitu narwk di, Jisu o swngcharo tamni bagwi phaikha? Basijakrokno ringnani bagwi se phaio, borom gwnangrokno ringnani bagwi phaiya. Hamyani bagwi se doctor nango, kahamni bagwi doctor nangya. So ani Khristoni takhuk tei bukhukrok, chini girja nokrogo tini kaisa kaisa problem, obono ang sana muchungo, chwng bororokno buj thumbo. Chwng bororokno buj thumbo, aboni bagwi hai hinwi sao, kabo kwbangma prayer center rok tongo, norokno ang obo twi sana muchungo. Kwbangma prayer center rok tongo, oro hai hinwi sajago, "Oi, sumsok gwnangrok ani prayer center o ta phai di. Relationship gwnangrok ani prayer o ta phai di. Tamni bagwi norok hai pap gwnangni bagwi ani o surijaknai nok swnamjakya," hinwi sao. But omo wrong, chaya. Sumsok gwnangrok noktharo phai langma swlaijak khe tei boro swlaijak sinai. Muitu narwk di ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, omo hai church jodi nono deny khai kha, nwng sumsok gwnang, ang bai girja nogo ta phai di hinwi sakha, nwng o church bai chalwi thangdi, because obo nini bagwi perfect ya. Jotono sumsok khlaio, o swngchar khe omo hai perfect borok kwrwi, chwng jotono sumsok khlaio, samung bai, kok bai, tongmung bai, kaisa tei kaisa tei sumsok khlaio. Hai phano a sumsokni kha kiphilnani bagwi chwng noktharo thangwi kha kiphilo. Hakhe bo surimung kaisa center o thangwi chwng suriwi akoi Kaitorni kokthairok khnawi chwng kha kiphilwi kha swlaijagwi chwng Kaitorni phan mano, Phola Kwtharni phan mano. Obo se noktharni samung. Nokthar obo muitu narwkdi abo sumsok gwnangrokni bagwino. Nokthar muitu narwkdi sumsok gwnangrokno kwthar khlainani bagwino. Jorao chwng o swngcharo omo hai wngwi thangkha, chwng a Jisuni intention no pogwi thangkha. Tabuk chini bororokni muchungma twi se khlaio. Sumsok gwnangrok girja nogo ta phai di. "Ei, nwng omo hai samung hamya khlaio, tabuk o noktharo ta phai di." No. Obo Kaitorni nokthar, Jisu bai songchajakni nokthar, aboni bagwi a noktharo jotoni bagwino welcome khlaijakna nango. Tamni bagwi sumsok gwnang phano wngthung, bo jeno noktharo phaiwi bini sumsok nakarjakna twi. So ani Khristoni takhuk tei bukhuk, aboni bagwi muitu narwkdi, nokthar wngkha chwngno kwthar khlainani bagwi se. Hai phano tabuk kwbangma jaga nugwi tongo, bororok deny khlaio. Bororok deny khlaio, sumsok gwnangrokno sak nangya wngo. Jekunu kaisa samung hamya phano khlai rwkha, wngkha hwnkhe a borokno amswk khe hamya sao, bono noktharo ta phaidi. Norok tei borok nok kwtharo phaikhe nokthar bai thangnai hinwi sao. Actually, muitu narwkdi, o sanai borok, omo hai borok tongkha se nokthar bainai. Sumsok gwnangrokni bagwi noktharo welcome tongani nango. Tamni bagwi amo Kaitorni nokthar. Bororokni langma swlaijaknani bagwi omo belai jaga kaham, omo jaga kwthar. Abo bagwi muitu narwkdi Jisu saka, sumsok gwnangrokno se ang ringnani phaio. Muitu narwkdi, chwng Kaitorno poito khlainai borok wngwi, chwng bo o borokni sumsok kotor tongo hwnwi saimanwi, jodi bono noktharo ta phaidi hwnwi chwng hwnkha hwnkhe, chwng belai kotor sumsok khlai tongo, belai kotor chaya samung khlai tongo. So, omo bagwi ani Khristoni takhuk bukhukrok chwng omono swlaina nango, chini o uansukmano. Kwbangma bororok tini omo hai khe wngwi tongo, chini motharogo bai tongo, chwng borok mothani baireo alada samung hamya khlaio hwnwi chwng borokno deny khaio. But muitu narwkdi, borokno bo chance rwdi, borokno bo jora rwdi, jeno borokni langma swlaijakna twi. Borokno buj ta thumdi, borokno motha welcome khaidi, borokno Kaitorni kokno sadi, borokni bagwi suridi kaham khe, jeno borokni langma swlaijagwi borok bo haino Kaitor bai yachakjakna twi. Omo se chini samung. Ani Khristoni takhuk tei bukhukrok, bishes khlai tabuk chini motha puisa poito gwnang, regular girja nogo phainai. Chini kaisa problem tamo, chwng sak sak torjago. O borok girja nogo phai, ang le girja nogo phai, girja nogo phaio, ani poito kaham, ani poito kwrak hinwi chwng sao. But ani Khristoni takhuk tei bukhukrok, obo ki Kaitor bai rwjakmani a tongmung da wngna bororokno bichar khlainani? Bororokno buj thumnani abo Kaitor bai rwjakmani a tongmung da wngna? Ang le sanai abo Kaitor bai rwjakmani a tongmung ya. Bororokno buj thumnai le abo Soitanni aroni se phaio. Nwng nokthar phano thangwi tongdi, sal brum brum phano suriwi tongdi. Jodi nwng bororokno omo khe bichar khlaikha hwnkhe, nini oro Kaitorni a phola se kwrwi kho. Kaitorni phola borokno lachima sinsa khlaiya. Kaitorni phola bororokno bichar khlaiya. Kaitorni phola bororokno buj thumwi borokno lachima sinsa khlai rwya. Muitu narwkdi, jodi chwng poito khlainai hwnwi sak sakno uansukha hwnkhe, chwng haino chini uansukma Kaitorni uansukma hai wngna nango. Jotoni bagwino welcome tongna nango. So, ani Khristoni takhuk tei bukhukrok, tini ang norokno o kok samani hwnkhe, tini chini mothao omo hai nugo. Bishes khlai tabuk je relationship gwnang, borokno belai kheno sak nangya wngo. Relationship gwnang. Saimankha borok relationship tongo hwnwi baksa baksa sao, "Norok girja nogo ta phaidi." So, kwbangma jaga rogo omo hai ang nukha, "O, norok phataro sumsok khlai tongo, norok hano oro acting simi se khlai tongo girja nogo, norok girja nogo ta phaidi, norokni girja nokni tomung alada, phatarni tomung alada," hwnwi. No, chwng deny khlai manya, chwng borokno buj thumwi manya, nangkha Kaitor buj thumthung borokno. Teibo chwng le borokni bagwi surinani se. Jodi borok sumsok khlai tongkha hwnkhe muitu narwkdi, kebo phano sitwtwi sumsok khlaina muchungya, but abo weak eba durbol wngwi a sumsogo kwlaijaktwi wngwi thango. Kebel wngwi sumsok kwlaijaktwi wngwi thango, hwnkhe tabuk chwng Khristoni bororok wngwi, khoroksa Khristan wngwi borokni bagwi suriyawi borokno chwng bichar khlaikha hwnkhe bahai wngnai? Borokno kaham kaham direction rwyawi, omo hai ta khlaidi hinwi sayawi, norok ta phaidi hinwi sakha khe bahai wngnai? So, chini o uansukmano kisa swlaina nango. Borok jodi hamya samung khlai tongkha khe, borokno mothao phai phuru chwng borokno class kaham khe khaina nango, jeno borok bwkha dukhu wngya twi, "O takhuk, omo hai ta khlaidi, omo Kaitorni biruddhe, Kaitorni omo hai khe chwngno sao, Kaitor omo hai ta khlaidi, o samungno ta khlaidi." Borokno kaham khe se class khlaidi, hai phano tabuk chini motha rogo nugwi tongo, class khlaina nangma jagao se chwng borokno hwnwi rwo, kutugwi rwo, not correct. Kutukma bai kunu kaisa absolution phaiglak. A borok bai, nwng a borokno kutugwi rikha, a borok girja nogo se phaiya wngnai, twrwk twrwk bo Kaitor bai se chalai thangnai. A Kaitor bai chalmani majra abo mothani bororok se kwlainai, je a borokno kutuknai. Aboni bagwi Khristoni takhuk tei bukhukrok, kutukma bai kunu kaisa lama phaiya. Mothao chirikhogwi sama bai kunu kaisa lama phaiya, but borokno bujinani nango. Borokno class khaina nango, hamjakma bai welcome khlai borokno kaham no phwrwngna nango. Aphuru se borok Kaitorni thani jeno kha kiphilwi phaimana twi. Praise the Lord. Hallelujah. Phade amoni bagwi ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, chwng borokno buj thumyawi mothao chwng jotono no welcome khlai lai wano. Bono buj thummani abo chini chaya. Nangkhe chini mothao rule tongo, omo hai borokno elambakni kok kwthar poriya. Omo very good. But borokno chwng jodi sak nangya khlai, borok lachima sinsa khlai khe, abo le chini chaya. Thik ase, mothao rule tongo, omo hai borok Kaitorni kok pori maya, ta pori di, but borokno mothao phainani allowed khlai di, amo belai important. But kaisa kaisa jagao allowed khaijakya. Aboni bagwi ang tini o video ni bisingtwi sana muchungo, o tongmung le abo Kaitorni oroni ya. Noktharo phaina bagwi chwng kebono kebengwi manya. Noktharo jotono phai mano. Noktharo jotono phai mano. Kebono chwng bo sumsok gwnang, bo omo hai samung khlaio, nono noktharo ta phaidi hinwi chwng kebengwi manya. Noktharo phainai borok bo suri thung. Chwng borokni bagwi surinai jeno borok langma swlaijakna twi. Omo se Khristanni samung. Aboni bagwi ani Khristanni takhuk tei bukhukrok, nini tongmung bahai. kisa check khainai di. Abo Kaitorni a tongmung bai milijak da? Kaitorni uansukma bai nini uansukma milijak da? Kisa chwng sakno uansugwi naina nango. Ang bo da bororokno buj thumwi tong? Ang bo da bororokno sak nangya wngwi tong? Ang bo da bororokno, "Ei, nwng sumsok gwnang, nwng sinal, nwng sak phalwi tongo, noktharo ta phai di," hwnwi ang bororokno kok da sa? Nakhe ang dugan pato ang bororokni bagwi hamya kok da sa? Sak sak kisa uansugwi nai di ani Khristoni takhuk bukhukrok. Uansugwi naiwi jodi nini thani omo hai tongmungrok tongkha hwnkhe nwng Kaitorni thani nakarmung sanwi kha kiphil di, obo Kaitorni tongmung ya. Kaitor bai rwjakmani a tongmung omo hai ya. Kaitor bai rwjakmani a tongmung le borokno hamjaknai, borokno khairoknai, borokno kaham advice rwnai, borokni bwskango tongmung kaham tongnai, abo se Kaitor bai rwjakmani a tongmungrok. Tabuk oboni bagwi ang o video ni bisingtwi norokno ang nakarmung sano. Norok kisa sak sakno uansugwi nai nai di, nini tongmung bahai, nini Khristan tongmung da tong, abo kisa check khai nai di. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor norok jotono hamari khlai tongthung. Amen.